Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian berdiri di dalam salat itu ada dua perkara, ada dua macam. Yang pertama berdiri sebelum rukuk. Dan yang kedua berdiri sesudah rukuk, yakni i'tidal. Nah, jadi al-qiyam fis shalah, al-qiyam fis shalah itu ada dua panahnya. Satu qabla rukuk, berdiri sebelum rukuk. Kan kita rukuk itu kan sebelumnya berdiri. Kita menyambat namanya berdiri betul. Nah, berdiri betul. Padahal niat lawan beri betul mana dahulunya? Berdahulu berdiri betul. Kita belajar di pondok, di madrasah, di sekolahan, di rukun sembahyang itu ada 13. Ternyata yang pertama niat, yang kedua berdiri, yang kedua berdiri betul, ya kah? Dia tata takbiratul ihram. Ada yang ketiga berdiri betul, niat takbiratul ihram, berdiri betul. Jadi madah dipikir-pikir pemulaan sekali-kali berdiri betul. Ya kalau berdiri dulu, kan ada orang berniat hanya berdiri. Pasti menghadap kiblat, berdiri hanya berniat hanya takbiratul ihram, berniat berdiri. Nah, mengapa yuk berdiri itu diandak rukunnya di belakang, berdahulu niat? Oh, ternyata di dalam kitab itu niat jadi didahulukan. Nggih, karena niat itu wajibatun fi sholatil maktubah wa fi sholatin nafilah. Baik sembahyang wajib, baik sembahyang sunat, niat itu hukumnya wajib berniat. Nah, beda dengan berdiri betul. Berdiri betul itu wajibnya di mana? Di maktubah, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, atau sembahyang nang dinazarakan, atau i'adatus shalah, sembahyang nang maulang sembahyang. Nah, itu wajib berdiri betul. Adapun sembahyang sunat kada wajib berdiri betul. Dalilnya ada di Quran semalam. Hafizu ala sholawati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Peliharalah oleh engkau as-sholawat ay salawatil maktubah, akan sembahyang yang dipardukan atau salawatil khamsah, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh dijaga-jaga. Wassalatil usta, lebih dijaga lagi sembahyang usta. Ada yang memadahkan sembahyang subuh, ada yang memadahkan sembahyang asar. Wa qumu lillahi qanitin, hendaklah kalian berdiri. Nah, berarti kumu itu atapnya ke hafizu ala shalawatil wassalatil usta. Nah, disinilah dalil pardiyatul qiyam fi salatil maktubah, diwajibkan berdiri pada sembahyang fardu. Adapun sembahyang sunat kada wajib berdiri. Bolehlah sembahyang sunat berduduk, boleh. Cuma ingatakan perlu digarisbawahi, pahala sembahyang berduduk tuh separuh daripada pahala berdiri. Jadi mun kawa jangan digawi juga buntung lah. Kalau imbah mendengar ini kena tarawih pada-padanya berdudukan gitu. Nah, ini jurang guru Anur mengajar ini. Nah, paham naik kalau cuma sekadar tahu aja. Dan kita sekadar tahu, dengarkan ulun, niat itu wajib di sembahyang fardu, niat wajib di sembahyang sunat. Berdiri betul wajib di sembahyang fardu, kada wajib di sembahyang sunat. Mengapa guru jadi belain? Sembahyang fardu itu lil kilahnya sedikit. Kan zuhur, asar, maghrib, isya kan sedikit.
Sedikit tuh wajib berdiri, jangan diulah berduduk kecuali kita kada mampu berdiri. Nah, adapun sembahyang sunat kan banyak. Ya Allah, sembahyang sunat banyak. Ali Zainal Abidin buyutnya Nabi Muhammad itu kada guring malam sidin kecuali 1000 rakaat. Kan sembahyang sunat tuh kan boleh. Habib Abdullah Al-Haddad kada guring malam kecuali 300 rakaat. Habib Abdullah Al-Haddad. Pertanyaan, kita berapa rakaat? Mudahan ditolongi bangun malam. Amin ya Allah. Lah, mudahan ditolongi malam bangun, amin. Nah, jadi Bu, untungnya sembahyang sunat itu kan banyaknya. Sembahyang duha, sembahyang witir, sembahyang tahajud, qabliyah ba'diyah. Jadi karena banyak bentuk sembahyang sunat, maka diperbolehkan beduduk. Yang penting asal tagawi kan itu tah. Jangan ditinggal. Inta. Cuma sekali lagi nang langkarnya usahakan jangan beduduk. Karena hilang saparu pahala. Nah, oleh karena itu ulun ulang berdiri betul itu rukunnya tadudi tadhulu niat, padahal berdiri dulu hanya niat. Kalau kita menghafal biasanya niat dulu hanya berdiri sama itu. Nah, kemudian berdiri ada dua tadi. Ada al-qiyam qabla ruku', ada al-qiyam ba'dar ruku'. Berdiri sebelum ruku' disebut berdiri betul. Nggih, al-qiyam namanya. Adapun berdiri setelah ruku' itu disebut i'tidal. Hamelah pinta. Guru, adalah perbedaan i'tidal dengan berdiri betul? Ada benar. Jadi al-qiyam qabla ruku' toh lawan al-qiyam ba'da ruku'. Berdiri betul toh lawan i'tidal. I'tidal itu kan berdiri betul juga. Cuma imbah ruku', i'tidal ngarannya. Ada bedanya buntungnya. Nomor 1, i'tidal itu ruknun qasir, adalah rukun pendek. Jadi kita i'tidal itu jangan lama berdiri, jangan limpat membaca Fatihah. Munya limpat membaca Fatihah berarti kita memanjangkan rukun pendek. Pahamilah bentonglah. Nah, kecuali ada bacaan tertentu, nah kayak kunut, apalagi sembahyang tasbih, ya Allah, itu apalagi di Mekah, udahan umrah di bulan puasa, itu sudah itu doanya panjang banget, banyak orang menangisan, ada nang paham, ada nang kelawasan, apa sih menangis rasa lawas banget, itu lain lagi, itu ada paham merenya, nah, panjang, sepanjang banget doa sih itu panjang banget. Sampai tak buat Palestina macam-macam. Nah, dia panjang doa sih dia. Nah, jadi satu i'tidal rukun pendek. Kalau berdiri betul itu ruknun tawil, rukun panjang. Itu kada jadi masalah. Salawas-salawasnya berdiri. Silahkan. Satu dululah. Yang kedua, berdiri betul itu lil qiraah. Lil qiraah itu artinya untuk membaca Quran. Intanya berdiri itu jadi berdiri untuk membaca Quran. Fatihah Quran. Habis Fatihah membaca surah Quran. Nah, jadi berdiri betul itu lil qiraati jar, untuk membaca Al-Qur'an. Bida lawan i'tidal. I'tidal kada boleh membaca Quran. Hukum rukuk, kadada kalau orang rukuk membaca Quran, kadada kalau orang sujud membaca Quran. Gitu juga i'tidal. I'tidal itu paslun bainar rukuk was sujud. Karena kada bagus kalau imbah rukuk langsung sujud, kada bungas. Imbah rukuk tuh turun sujud. Jadi langkar tuh berdiri dulu. I'tidal hanyar turun sujud, itu nang bungas nang langkar. Nah, berarti rukuk itu adalah i'tidal itu tabi'nya rukuk. Paham ya kalau? Ya, tabi itu ngikut.
Nah ketika rukuk kita kada disyariatkan membaca Quran, berarti iktidal pun sama. Apa nang dibaca guru? Anu tahmid. Sami Allahu liman hamidah, itu tasmi'. Sami Allahu liman hamidah, kita baca Rabbana lakal hamdu mil'us sama ila akhir. Nah itu namanya tahmid. Tahmid itu artinya memuji Allah. Gitu. Tahmid namanya. Tahmid itu memuji Allah. Nah berarti beda dah. Berdiri betul qiraah Quran. Kalau i'tidal itu tahmid, memuji Allah. Yang ketiga pelan. Yang ketiga, fungsi berdiri sebelum rukuk itu adalah lil munajat. Munajat itu apa? Anu bepandir lawan Tuhan. Itu tak. Nya buntongnya munya kita sembahyang, buntonglah kita memandiri Allah. Munya kita baca Quran, Allah memandiri kita. Ya nang di dalam kitab nggih ada orang saleh masuk kamar khalwat. Nggih, masuk khalwat. Lalu ditakuni orang, entah itu bininya kah, entah itu anaknya kah, entah itu muridnya kah. Pokoknya ada nang betakon nih. Jadi anu guru pian itu masuk kamar halwat kada sunyi lah, saurangan lah kada hawai lah. Ini tak ujar karena kan weh ini tuh kada biti lah. Nah biti kah bisti kah, biti lah, biti anu hawai. Jadi apa nang dihawayakan, nggih apa nang disunyiakan, rami jesiden. Munya aku hendak memandiri Tuhan, aku sembahyang. Berarti sembahyang itu isinya munajat, kita memandiri Allah. Kalau hendak Allah memandiri kita, bawa baca Al-Quran. Nah, berarti bepandiran sudah. Jadi munya panat pinggang, bawa baca Quran. Munya panat beduduk, bawa sembahyang. Berarti di kamar halwat hendak memandiri Allah, bawa sembahyang. Hendak Allah memandiri kita, bawa baca Quran. Kan Quran itu kalam Allah. Kalam Allah itu kan Tuhan memandiri ke kita. Sama itu jawaban orang yang masuk kamar halwat. Nah itu buntungnya. Apalagi kan abah guru masya Allah, imdadnya ada, dalailnya ada, istighfar Hasan Basrinya ada, Al-Qur'annya sudah diciptakan abah guru. Cuma apanya lagi? Kitanya nang kadeda. Kitanya yang kada masuk. Mudahan ditolongi anu beribadah, amin ya Allah. Sama itulah. Nah nah jadi lil munajat ngarannya. Nah, adapun i'tidal pang apa? I'tidal itu lil fasli, memisah antara rukuk dengan sujud. Nah, itulah barangkali perbedaan. Nah, ada lagi sebutin. Kalau berdiri betul, itu tangan kita berkiam sama ini. Tangan kanan di atas tangan kiri. Itu berdiri betul. Kalau i'tidal, kita irsal atau istirsal. Irsal tuh tangan kita lurus. Cuma ingatakan buntungnya mudahan umrah haji nah. Amin ya Allah. Ulun bisa pian waktu umrah itu ada orang lihat orang Arab kayaknya tuh lawas i'tidalnya. Cukup lawas nih pang i'tidal tuh. Apa kan i'tidal tuh rukun pendek mau jadi papanjangan betal. Sekalinya orang kada i'tidal. Orang dasar berdiri betul. Sekalinya mazhabnya mazhab Maliki. Jadi mazhab Imam Malik buuntungnya tangan itu lurus. Paham lah? Lurus gitu. Kalau kita bisa lurus, cuma i'tidal. Kalau bebuhan mazhab Maliki, i'tidal kada i'tidal, inya keduanya lurus. Jadi pemulaan kita kada paham itu lawasnya pang i'tidal. Orang baca Fatihah. Pamela nadinta. Cuma perasaan ulun ulun sanang kayak Imam Syafi'i. Mengapa jadi sanang kayak Imam Syafi'i? Karena kita Syafi'i. Ya kalau majab kita tuh mengapa jadi kita ada tafrik itu ada perbedaan berdiri sebelum rukuk
lawan berdiri setelah rukuk. Munya berdiri sebelum rukuk tangan kita sama ini. Kalau berdiri setelah rukuk tangan kita, berarti kita tahu posisinya. Imbah ini sujud, imbah ini rukuk. Cobaan lurus. Bisa kelumpanan. Aku ini apa aja? Iktidal kah? Berdiri betul kah? Iktidal saku turun, sujud. Sekalinya belum rukuk. Paksa apa boleh? Han bagus sapi kalau kita sapi Pak. Gitu tak. Anu dinto langkarnya dasar langkar Imam Syafi'i juga. Dasar langkar Imam Syafi'i. Jadi ada tafrik tuh, ada tafrik tuh nyata banget. Jadi tangan kita berkiam sama ini itu berdiri betul, munya lurus berarti tidak. Munya tangan kita sama ini macangan rukuk. Munya kita lurus macangan sujud. Jadi kita kawa mengingat. Kada mau kita tertinggal rukuk, munya lurus kedua-duanya bisa sakrawi tuh. Sak musalli ragu-ragu apa nih iktidal kan kah? Nah jadi berdasar untung kita Syafi'i. Mudahan paham insyaallah lah, insyaallah paham. Nah sudah, yakni iktidal dengan wajib berdiri di atas lantai. Jadi berdiri itu wajib di atas lantai. Tidak boleh bergantung di udara. Boleh? Boleh? Kalau ditali orang. Gitu tak boleh. Gayanya sekalipun wali Allah Ta'ala, sekalipun orang tua wali terabang sidin, berarti sidin naik 2 kilan. Oh, gitu tak naik sembahyang, jurang wali. Anu kadesah. Anu berdiri betul tuh wajib menjejak apa? Lantai. Lantai itu apa guru? Ma yali ar-rijla. Sesuatu yang menggiring kaki itu namanya lantai. Berarti guru sembahyang di pesawat salah. Kan pesawat kan di udara tuh. Jawabannya sah. Karena pesawat itu diisi lantai. Munyak dari lantai guguran. Paham ya? Jadi ulang-ulang, lantai itu apa? Lantai itu mayali ar-rijla, sesuatu yang menggiring kaki adalah lantai. Beda dengan atap. Atap itu mayali ar-ra'sa, sesuatu yang menggiring kepala itu atap. Oleh karena itu atap bagi kita kada sama atap bagi cacak. Udah sama? Ya ta'rifnya kan kesal itu. Itu. Cacak. Mana cacak? Alhamdulillah ada. Ya, tahinya ada. Cacak di pelapon. Berarti pelapon bagi cacak lantai karena menggiring betis. Berarti lantai bagi cacak, lantai bagi kita si cacak pelapon. Atap bujur. Kalau kita pelapon itu atap karena menggiring kepala kan. Sedangkan yang kita jajak ini lantai karena menggiring betis. Han berbeda tarif buntungnya. Jadi lantai bagi cacak, atap bagi kita manusia. Sama itu ulun lihat di dalam kitab Ihya ada tuh kitab Imam Ghazali itu cerdas pintarnya luar biasa. Nah, jadi sembahyang tuh wajib berdiri betul itu berjajak di mana? Di lantai. Sekalipun di motor bus, sekalipun di pesawat terbang. Dinta punya begantung jangan terabang jangan juga. Nah, ditata. Jadi kadesah sama itu wajib anunya. Dan wajib meratakan tulang belakang bagi yang mampu supaya arah kiblat, supaya arah ke kiblat. Wajib tulang belakang tuh. Jadi berdiri itu tulang belakang tuh harus rata. Jangan kayak orang kelimpatan tasawuf pangernya kemudian bertunduk sama itu nah. Itu di dalam kitab ulun terdapat riwayat ada salah satu orang sembahyang nang terlalu betunduk itu dibagusakan oleh
Umar bin Khattab. Itu ta. Jadi Umar bin Khattab membagusakan. Nah, jadi Umar bin Khattab membagusakan orang nang sembahyang terlalu apa? Terlalu nak kayak gitu. Nah. Dibagusakan sih, diratakan sih. Nah, ditetelah. Artinya nih dada ini rata ke kiblat. Jadi yang bebungkuk itu kepala aja buntungnya gitu. Nah. Ini dada jangan umpat bebungkuk. Jangan. Cuma ingatakan buntunglah membagusakan belakang orang tuh diingat-ingat orangnya pula. Ya ada orang tuh Kak, berjalan haji sidin bebungkuk. Sekalinya anak menuruti Sidin Umar dibagusakan patah tulang Sidin. Pakai aja Sidin. Aku jin berjalan aja kayak ini, bujur juga lah. Nah, gitu ta. Nah, jadi untungnya diingat-ingat juga kan tuh bagi nang mampu. Nah, gitu ta. Ada bahari orang di hulu sungai itu anunya berjalan itu bungkuk untungnya gara-gara apa yuk gara-gara tulak pengantinan kawan kawin. Jadi umpat begantong di motor tuh begantong, sekalinya gugur. Nah, jadi apik-apik banget depan, gugur. Pinta, rupanya patah tulang ini nah. Gitu, gara-gara gugur, jadi hati-hati apik-apik banget tak. Gitu. Apa rame aja nang naik-naik muter-muter tuh nang begantong, angin-angin. Ya kalau gaya kan, udah tahu terabang jangan. Itu bujur ta buntong lah. Jadi keselamatan tuh penting. Gaya tuh nomor di belakang, keselamatan nomor 1. Kebanyakannya orang kekanakan anom-anom wah ini gaya nomor 1. Keselamatan nomor terakhir. Biar masuk rumah sakit aja. Yang penting gaya. Pala banget berjemping-jemping di lorong. Nah, pas tak balik lawan yang di belakang. Itu motor di belakang menyambut selesai. Nah, itu ngarannya gaya ngarannya. Orang kesalamat nang iya gaya tuh dudi itu teh. Nah, sudah. Jadi rata belakang ini wajibat nih. Dan wajib berdiri pada salat fardu sekalipun iadah. Iadah tuh maulang sembahyang. Apa faidah iadah tuh shalah? Faidahnya 1 memperdapati jamaah. 2 menolongi orang berjamaah. Itu ada di kitab hadis itu anu salah satu sahabat Nabi tadudi datang. Orang tuntungan sembahyang. Di depan mikrofon behere. Ya Allah, jadi tadudi sekalinya datang orang tuntungan sembahyang. Jadi ujar Nabi Muhammad, wahai sahabat, siapa nang hakon bersedekah? Siapa hakon bersedekah? Anu gini inya sembahyang. Nah, ada sahabat mah angkat tangan ulun ya Rasulullah. Nabi imaman inya. Padahal kawannya tadi sudah apa? Sudah sembahyang. Nah, berarti iadah salah bagi kawan tadi, iadahnya untuk menolongi kawan berjamaah. Mudahan paham insyaallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apakah sudah sembahyang kah? Sudah ulang. Kan sudah jam 2 Johor. Belum sembahyang lagi nah. Belum sembahyang lagi. Gini sembahyang. Oh, nggih boleh. Nah, berarti pahamannya bini di rumah menolongi laki sembahyang berjamaah. Bisa guru Anwar, ulun bisa. Santri ulun kan bisa ulun suruh rajin tak. Jadi punya ulun tuh alhamdulillah usahakan sembahyang jangan kada berjamaah, nyatakan murah. Pahala tuh murah. Karena sembahyang berjamaah itu 27 derajat, satu riwayat 25 derajat. Ya kalau bontong sembahyang seorangan 1 derajat, jauh kalau selisihnya. Jadi untungnya usahakan sembahyang tuh jangan juhur jangan saurangan. Ini mana subuh malayur. Sembahyangnya saurangan. Mana kasiangan.
tertinggal kunut lah pulang. Anu banyak banget parahnya tuh, banyak banget. Ya sembahyang saurangan tuh Bu untungnya ibaratnya sarigala memakan kambing. Nah, sarigala tuh biasanya memakan kambing, kambing nang di tengah kambing orang banyak atau kambing nang saurangan? Pasti saurangan. Ampun maaf buntung lah kalau kita sembahyang berjamaah insya Allah ditulungi khusyuk. Kalau pian sembahyang saurangan iya jerun tadi teh. Pinta. Berjamaah buntungnya insya Allah sembahyangnya agak talawas. Ya kita berimaman. Kalau berimaman kan 4 imam. Kalau mau sembahyang saurangan lagu saurang ya nang kuliah kulhuwallah. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh sampai ke subuh kuliah kulhuwallah. Nya kan saurang, kayuhan saurang. Itu tak. Tapi imbai kam takbiratul ihram di rumah lawan dilanggar. Nggih, dilanggar hanya serakaat. Inya 4 sudah. Tuh bujur tuh, bujur. Kan jadi terkadang langkar berjamaah untungnya. Jauh banget langkar berjamaah tuh. Itu lawan hantunya nya menghantam nang saurangan ini. Ibaratnya nang tadi kambing tuh deh. Nah, itu ulun lihat di dalam kitab. Mudahan ditolongi berjamaah. Jangan kada berjamaah. Nah, jadi satu menolongi lah itu tak. Mudahan diisi bini nah. Tujuan diisi bini supaya ada makmum. Bebinian pun sama, mudahan inya dapat laki nang saleh. Siapa guru laki nang saleh? Orang nang menuntut ilmu, amalkan ilmu. Nah itu tuh laki-laki nang saleh. Minta menuntut ilmu dan mengamalkan. Punya menuntut hajak ada mengamalkan, ada juga rajin nuntut. Cuma sandal kawan hilang. Itu kada saleh ngarannya. Paham ya lo buntung lah. Nah dinta. Jadi buntungnya supaya berjamaah. Yang kedua, atau seorang memperdapati jemaah. Kita singgah di lorong lah, musafir nih lah. Singgah di lorong di jalan jam 2 lalu sembahyang zuhur. Sembahyang zuhur. Ketika kita sembahyang zuhur, nggih, tuntung sudah, subhanallah subhanallah. Datang rombongan bermobil, itihi guru. Lawan santri siden atau habaib lawan orang nang menggiring siden saruan ka mana kasih teh sembahyang habib nih nah guru nih berjamaah sembahyang zuhur kita nang tontong napa bejuhur nang 4 rakaat deh nang sembahyang saurangan umpat pulang beesa ka mana umpat ke rombongan habib tadi umpat pulang nang apa gerang memperdapati jamaah padahal saurang tadi sembahyang apa sembahyang saurangan. Nah, jadi ada salah itu tetap niat fardu, bukan niat sunat dan wajib berdiri betul. Kada boleh sembahyangnya beduduk. Paham ya buntung lah. Sekalipun jatuh pahala sunat, cuma niat tetap wajib dan wajib berdiri betul. Nah, sama itu. Jadi ulang sekali lagi. Pundukan seberataan usahakan jangan sembahyang saurangan. Paham ya lah? Itu tak. Cari kawan. Aku jak kawan sudah sembahyang, tolongi. Aku kulir. Duiti. Nah, 1.000 SPP sebulan. Atau 50 SPP 2 bulan. Oh, oke lah sama itu. Nah, itu jihad kawan ta. Sama itu untungnya jangan sekali-kali zuhur asar maghrib isya tuh sembahyang saurangan murah kemurahan hidup nah itu tak. Nah kemudian pulang sambungannya atau manzurah itu sembahyang yang dinazarkan. Itu kita nih jarang benajar sembahyang nih jarang. Kita nih kebanyakannya punya benajar biasanya maandak kambang. Benajar ziarah kubur ya Allah bontang gitu tak pang belajar benajar sembahyang atau benajar puasa ulun punya ulun benajar puasa 3 hari nah itu ulun benajar
nggih hendak sembahyang 100 rakaat nggih cuma semalaman aja gitu. Boleh tawassul lawan amal saleh itu boleh. Nah itu tawassul ngarannya. Nah wajib berdiri karena nazar itu hukumnya wajib ngarinta. Ingatakan buntonglah nazar itu di kitab fikih sohnya sesuatu yang sunat, sesuatu yang haram kada boleh dinajarakan. Aku punya tamat jar sekolah insya Allah menampiling si Ano. Aku benajar menampiling itu haram, itu kada wajib najarnya. Nang makruh kada boleh dinajarakan, yang haram kada boleh dinajarakan. Ada kejadian di hulu sungai. Gitu. Si Ano jar lawan si Ano itu berpisahan. Munya bebaikan, inya jar aku benajar beti lanjang mulai rumah si Ano ke rumah si Ano. Benajar beti lanjang. Jadi jar guru kayak apa? Sekalinya guru aja berkumpulan melaksanakan ulun nazar. Sudah kah beti lanjang? Sudah. Cuma ulun tengah malam guru pukul 1, pukul 2 nang kira-kira motor kada liwat juga. Ulun meniring-niring juga bang. Jadi motor kada ada, jadi pacul sunyaan tapi buka. Kada boleh. Itu kada boleh najarnya kada sah gitu tak. Kasih ya orang nang bisa beda tinjak lalu. Raba-raba sih dia. Tuyul kan apa? Nah, itu kan ada aja nangka itu kan benajar ya Allah ya Rabbi. Ada lagi kejadian pondokan naik. Ini orang hulu sungai aja juga. Inggih. Ano kalimpatan susah. Laki begawi hari itu menukar beres. Bininya beunjun. Ulihi iwak macangan dimakan hari itu. Han bebagi nih. Laki mencari beres, bini mencari iwak. Rupanya di jokong tuh sambil menangis, gerebakan banyu mata, marista hidup. Beucapnya, ya Allah ya Rabbi ulun benazar, munya sugih laki ulun kawinakan. Itu kejadian. Imbah tuh ngapa pulang jalan? Sekalinya sugih, jadi bus lamari. Sampai wah ini kan dikawinakan. Minta ada haji jak aparat nazar ibu jur juga lah. Jujur ano berapa 10 mut kalau lah kaparat nazar. Macam-macam. Itu ada kejadian tuh kamu. Masya Allah. Ada lagi nang besumpah pundukan naik bakal lahi lawan kuitan besumpah inyak kuitan ini kada sanang lawan bebinian nang dikehendaki anak sidin. Aku jan nang abah ajar mama, aku kada hendak nang ikam lawan itu, aku kada restu kada ketuju. Nito kadini haja ikam kok kawinakan lawan orang hulu. Jadi jan anak ulun demi Allah, ulun kada hendak kawin kaculun pacar ulun. Besumpahnya punya ulun orang hilir bang dina hulu. Sekalinya imbah sebulan pacarnya kawin. Ketulahan lawan kuitan kawin tinggalakannya menangis saya lawan kuitan mah pacar ulun kawinakan ulun lawan orang hilir. Nah aja kuitan hilir kah hulu kata kisahnya hulu. Nah gitu apa ada berarti wajib bayar kaparat sumpah. Jadi kaparat sumpah dengan kaparat nazar itu sama. 10 apa tadi? 10 mut. Anggaplah 10 liter buntung. Kemudian pahamlah. Nggih. Kemudian pulang sambungannya. Dan sekalipun sebahagian rakaat wajib berdiri tuh. Ada orang tuh sakit kepala. Lalu inya berduduk. Imbah itu inya sembahyang berduduk ulihi 2 rakaat. Lalu kepalanya tanyaman taringan, wajib berdiri. Araha 2 rakaat berduduk, 2 rakaat berdiri. Jadi berdiri itu wajib. Sekalipun 1 rakaat aja. Kalau umpama sakit kepala nih lah, anu bu untungnya munya sakit kepala rasa hanyut jangan dikarasi berdiri.
ada di antara jemaah kita kada paham dikarasinya berdiri anu dan dintu dan nah hendak viral juga. Hendak viral juga. Jangan sembahyang tuh jangan berviral-viral. Si anu aja pingsan rahatan anu jar. Rahatan berdiri betul jar. Orang punya dintu dan nah duduk aja lagi. Atau pian diiga punya ada kawan sama itu nah duduk akan kawan. Kada tuh bujur kalau kurabah ke mimbar, kalau kurabah ke praselin tuh bujur duduk akan kawan. Jadi punya ada kawan najar saranya kada raum kada ngantuk. Itu lain hanyut gitu tuh ngantuk gitu tuh. Itu. Jadi ngantuk tuh wajib berdiri pulang. Itu tuh didudukan kawan pulang biasa. Orang turun naik aja hidup. Itu. Sudah itulah. Jadi ngatakan punya hanyut kepala pertigo sakit kepala, punya rasa pusing tuh bawa duduk kayak lagi. Jangan menghadang rabah jangan. Dikatakan. Nah kemudian pulang sambungan dan wajib bila tiada mampu berdiri, nggih kada mampu berdiri nah adalah berduduk. Kemudian berhiring tuh itijak, berhiring ke kanan kayak orang dikubur. Kemudian bertelentang. Nah kebanyakannya orang kada alim rajin imbah kada kawa berdiri berduduk, imbah kada kawa berduduk langsung betilantang. Nah tuh kada alimam. Seharusnya sebelum betilantang harus apa? Berhiring. Dada nih nama hadap kiblat nang kayak orang meninggal, kayak orang dikubur. Berhiring. Itijak di kanan tuh buntungnya. Berhiring. Anu guru aja ulun kanan sakit, kiri. Boleh aja nya kada wajib jua nang anu kanan ta. Cuma sunatnya kanan dinten nah. Paham lah gitu teh. Ulun aja kada kawa jua kada duanya sakit. Ayo betilantang. Hanya cuma ngatakan betilantang wajib diandaki bantal supaya muha ini menghadap kiblat. Nah, ada wajib diandaki bantal di kepala supaya di tanah Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah. Jadi kepala ini diangkat nah itu nah. Jadi munya sujud tuh tinggi sedikit nah itu nah. Kayak hamaila dinta. Kada kawa guru tuh sambungannya. Dengan isyarat kepala kemudian dengan isyarat mata. Mun kada kawa kepala mata. Anu kepala ini barat sudah nah. Jadi mata ai dicagetakan. Jadi munya caget berdiri betul. Munya kijip saikit rokok. Ingatakan keduanya lah jangan sebelah aja. Ditapak bini ya. Ujar bini ini dik mati ini. Inta selingkuh jangan. Pakai sapni sembayang itu kan. Orang kada duanya itu jangan minta sembayang itu. Kada boleh sembayang itu. Kita hujur juga. Kada kawa mata dah. Cuma masih sadar. Tuh sambungannya bontong. Nggih dengan isyarat mata kemudian dengan isyarat hati pulang. Nah nih ngarannya jar guru bahari wajib mahayal. Ngapa nang dihayal sambahyang. Dangarakan ulun nang manggaduh kuitan atau menggaduh orang garing. Jadi bu untungnya munya sampai jam sambahyang diudui kuitan tah. Lama ya lah diudui kuitan tuh diudui kuitan anobah. Anu sudah bahaya ajan sudah anu pian sudah bersih di apa tuh pampresnya kan. Anu sudah diganti bahaya. Nang nyaman tuh bu untungnya jamak suri itu bu untungnya juhur di tandar paling akhir, asar diandak di awal. Cuma juhur di dalam waktu, asar di dalam waktu. Ibaratnya pampres itu sekali aja mengganti itu nah. Megalalah. Nah dinta. Jadi ada di antara guru yang melajari jamak suri ngarannya. Nya ada jamak suri, ada jamak hakiki. Kalau jamak hakiki itu kadang alih ada, ya nang kita jamak takdim, jamak takhir kita aja. Nah dinta. Alhasil sama ini selama masih ada hinak wajib nabah sembahyang. Selama akal waras masih ada ada hinak wajib sembahyang. Kada ada istilah kada sembahyang gitu tenah. Kehendak ulun nang siger ini menolongi nang gering diudui diberesihi. Jangan ubat makannya aja dijagai. Mudahan sehat panjang umur berdataan lah. Mudahan menamui Tuhan. Amin. Gitu tak.
kita nih beribadah penyembahyang bu untungnya mah hayal nalah lalu gering lah anak kada paham kita nih bisa menangis kok nah sampai juhur menangis gitu nah hendak berucap seorang muntung kada kok berucapkan gering sudah padahal seorang tuh meruntah-runtah hendak inta udui meruntah-runtah hendak inta gantiakan inta beresihi cuma anak bungul anak kada ilmu agama paham ya Allah buntang betital cuma ilmu agama kada ada ulun yakin nah seandainya kita posisi garing kayak itu kita katuju sembahyang Allah ulun yakin bisa menangis kita cuma apa daya kada ada daya itu kewajiban yang menggaduh jadi sekali lagi orang yang menggaduh orang garing inggih jangan fokus makan lawan ubatnya aja sidin salama sidin akalnya waras ini orangnya aja sadar cuma garing mudahan paham insyaallah kan ini nih pembuntungan yang pentingnya anak beilmu nih mudahan anak beilmu nah pian penting beilmu mengapa jadi pian penting beilmu supaya kita kawa mendidik bini penting beilmu supaya kawa mendidik anak penting beilmu supaya inya bakti lawan abah mama mudahan sama itu sekeluargaan amin ya Allah nah sudah nah kemudian pulang sambungannya nah selama hidup dan berakal wajib sholat sekalipun lihurmatil waktu ya kalau buntong nah dintu buuntung eta nang kaya orang itu yang di rumah sakit yang banyu kameh beselang begantong itu kan mahmul najis tah jadi sembahyang lihurmatil waktu karena munya sudah keluar rumah sakit karena dikodai berapa hari garing di rumah sakit paham sama itu tungarnya lihurmatil waktu seandainya meninggal ya Allah maha pengampun insya Allah kita sembahyang aja juhur asar sembahyang aja nah itu nang langkar tuh untungnya ada sedikit nang ulun sampaikan malam ini menuntungakan masalah berdiri betul tadi ada namanya al-wajibat fil qiyam berapa buting tadi nah ada namanya al-mandubat fil qiyam sunat-sunat di dalam berdiri nomor 1 ketika berdiri itu sunat raf'ul yadain mengangkat 2 tangan apabila tuh qabla ruku nggih yang tadi yang berdiri kalau qabla ruku itu berarti takbiratul ihram ngarannya paham ya lu buntang nah dinto jadi takbiratul ihram bu untungnya sunat mengangkat tangan dinto mengangkat tangan tuh ulun lihat di dalam kitab fikih banyak kaifiatnya dintas cuma kita ambil sebuting aja lah supaya kompak kita lah boleh sama ini tangan sama ini berdiri betul lah jadi Allahu Akbar sebuting atau sama ini mulai bawah Allahu Akbar 2 paham atau sama ini angkat ke atas Allahnya di sini barnya di sini Allahu Akbar 0 3 atau sama ini angkat ke telinga Allahu Akbar akbarnya beturun 4 yang paling langkar yang paling rajih bahkan Imam Nawawi merajihkan di Sarah Majmu' itu Sarah Muhadzab yani Majmu' itu nang kaya abah guru sekumpul menerangakan jadi takbir itu buuntungnya mulai sini nih mulai jadi Allahu Akbar barnya di telinga pinta ulun menghendaki kita sebuting jenan lang karena jadi sembahyang kita nih rapi ramailah jadi takbir itu Allahu Akbar paham jadi akbarnya di mana di telinga jadi turun tuh kosong mudahan sama itu berataan sekalipun boleh aja itu boleh aja ada aja kaulnya ada aja
cuma ulun menghendaki kita nih munya kawa ittihad satu. Jadi langkar sembahyang kita. Jadi sama ini Allahu Akbar. Nah, kemudian ada perbedaan Ibnu Hajar dengan Imam Ramli. Kalau Ibnu Hajar sidin menyuruh telapak tangan ini nih, nang putih yang ini nih, nang putih yang ini menghadap kiblat. Sama ini. Jadi Allahu Akbar. Ini lurus. Beda dengan Imam Ramli. Kalau Imam Ramli sama aja peputihannya. Jangan tepaling sama ini, jangan. Atau begedeng sama ini, jangan juga. Allahu Akbar jar. Atau Allahu Akbar. Yang itu yang putihnya tuh ke kiblat. Nah, cuma Imam Ramli sidin memilih ini jari itu miring ke kiblat. Abah guru sidin memilih pendapat Imam Ramli. Anu kita mau umpati abah guru lah, anu supaya kita akur lah. Jadi ulun ulang lah, takbirnya kita sampai ke telinga lah. Jadi sampai ini Allahu Akbar. Nah, kemudian kita usahakan ini sedikit. Nah, Allahu Akbar. Sedikit apa nih? Sedikit bungkuk. Jangan sama ini. Itu jurus ular. Itu aja bipa itu bipa. Udah kayak sedikit aja model Allah seperti aja. Nah, sama ini. Lah Allahu Akbar. Boleh aja sama ini boleh aja. Minta paham ya lah. Ini Ibnu Hajar nah. Imam Ramli sama ini nah. Kita umpat Ramli aja. Imam Ramli itu ah. Nah, itu. Lah sama itulah. Anu supaya kita apa ya seberataan kompak. Ulun kepingin sama itu. Jadi kita nih mudahan hati kita sama juga kompak. Jangan bercerai-cerai hati kita. Sab itu dia punya mau nang tas solait itu hati itu bertatak-tatak di masyarakatnya tuh. Ada pendapat A, ada pendapat B. Itu terpahamela kita kepingin tuh kompak. Amin. Nah, itu tuh. Jemaah sudah sedikit bakal lahir pulang. Weh. Kada langgar banget dilanggar di masjid kayak gitu. Nah, jadi sama itu. Nah, kemudian yang kedua sunat tangan kanan di atas tangan kiri. Jangan tepaling. Sini. Jadi jar cucu salah kayak jar. Sarah kuai jar. Malih ke kanan. Rupanya kayak salah sembahyang ini. Kada sekolah nih Bapak kayak. Itu cucu sekolah sih dia. Anu kayak jar salah pian jarong tangan kanan di atas tangan kiri di bawah. Salah aku bisa aja. Nah, gitu. Nya kanan ini mulia, kiri ini kurang mulia, maka tempatkan mulia itu di atas. Sama betapih itu bu untungnya nang langkar nih lilipatan. Nah, ulun berdiri, ulun ini bisa lawar lah. Nah, ini lilipatan apa nih? Tapi ini di atas, ini kanan loh. Ini kiri. Nah, dinto. Bahari ulun dinto. Nah, ini tak salah. Usahakan ini kanan menindih kiri. Paham? Sama itu. Mun kawa duduk gen kawa engka itu juga usahakan betis kanan di atas betis kiri. Nah, duduk silanya itu nah. Munya panat aja lah beeleh. Gitu. Ah, beeleh sudah betis. Kita menghormati kanan. Nah, adapun meletakkan kanan itu ada 3 pendapat. Ada yang mengandak itu jer alal qaf. Qaf itu dinto. Sini. Berarti dinto sembahyang. Yang kedua ada mengandaknya alal rasgi. Rasgi itu al munfasil. Munfasil itu ini, yang buku ini nah. Berarti dinto. Ini telapak tangan andak di sini nah. Nah, sama ini. Yang ketiga ala zirai ay ala saidi. Said itu mulai sini ke sini itu namanya said. Saidun. Anu pegelangan sama itu. Nah, sama ini. Nah, itu nah. Nah sama ini. Sama ini boleh kalau kita umpat abah guru aja lah. Abah guru karanya di tengah di apa? Di sini nih di buku sini nih. Di buku sini nih. Nah, di tengah.
Nah, abah guru dinta. Nah, sama ini kita dinta. Jangan sama ini. Kada sama ini. Dinta nah. Nah, dinta nah. Nah. Atau sama ini boleh. Nah, ini buku sama buku. Nah, ketemu akan. Nah, ini di saidun ngarannya. Dinta. Yang kada boleh diadudun. Diadudun tuh sama ini. Ini jangan. Apalagi di ipti. Ipti itu ketiak sini. Sembahyang sama ini. Orang kedinginan. Jadi sama ini jangan, sama ini jangan. Gitu. Jadi sama ini, sama ini, sama ini. Paham ya lah untunglah. Nang langkar sama ini. Kita mau umpati abah guru. Nah, ya kalau di sini kada, di sini kada, di sini. Paham? Paham? Nah, sama itu. Nang langkarnya. Nah, apalagi sunatnya ya. Sunatnya nazru mahalis sujud. Memandang tempat sujud. Jadi jangan bekijem. Kalau bekijem gitu. Kalau kotok lo kupi anak kena. Kalau di hutan kalau kotok lo kupi ular. Gitu tak. Jadi mencilak sama itu nah. Maitihi tempat sujud. Jangan maitihi tapih kawan. Mantang-mantang sab 2, sab 3 maitihi ke sab katapih. Wah biha is lajar. Dilarang dia is ini nah. Kawannya habis. Ini habis nah. Nah gitu. Ada pulang gajah duduk. Wah tuh gajah berdiri tuh. Itu gajah berdangkak. Nah gitu. Macak cap gajah tuh banyak banget anunya. Jangan untungnya jangan. Gitu. Cuma wah ini ulun lihat capnya tuh ini ketaka muka, wah ini langkar tuh lah. Gitu. Ada kawan kadang memakai cap tuh ada di baliknya tapihnya tuh supaya jar kawan jangan membaca. Sebenarnya bukan salah kita tapi salah kawan maitihi ke saurang. Ya kalau kan disuruh memandang apa? Tempat sujud bukan memandang tapih kawan. Apalagi memandang baju kawan. Cangang ya. Bos sultan nih. Gitu tuh. Oh, almiyah nih. Wah, almiyang. Nah, gitu. Ada buling itu tuh. Itu tuh bentonglah. Nah, kemudian pulang. Napa pulang? Watulul qiyam, sunat lama berdiri. Bil qiraah pil jamaatil mahsurah awin nafilah. Jamaahnya nang terbatas kada banyak atau sembahyang sunat. Nang langkar berdirinya lah lawas. Berarti panjang ayatnya cuma ingatakanlah sembahyang saurangan, sembahyang sunat atau sembahyang berjamaah cuma orangnya kada banyak. Munya banyak orang banyak tuh buntungnya barangkali di belakang tuh ada orang tua atau anom juga cuma sudah ada asam urat, ada kolesterol, ada darah tinggi. Asam urat tuh kira-kira punya kalawasan bejejak betis bisa sakit. Ada pertigo, tahu pertigo? Sakit kepala hendak hanyut deh. Nah, jadi kita nang jadi imam nih jangan juga nang Al-Baqarah surahnya. Maras orang di belakang. Paham ya kalau buntung lah cari surah-surah nang wadduha ke bawah. Munya jamaahnya banyak. Paham lah? Surah wadduha ke bawah munya jamaahnya banyak karena kita kada tahu entah ada kekanakan menangis. Paham ya lah? Nah dinto ada orang tua atau anom juga kada tua cuma berpenyakitan sudah. Gitu. Atau kurang darah, anemia, hanyut juga. Kurang duit, hanyutnya juga. Beri maras, hanyut juga gitu. Nah, sama itu. Nah, ulang lagi. Ada mengangkat tangan itu 4 tempat. 1 takbiratul ihram, 2 hendak rukuk, 3 hendak iktidal, 4 bangkit di tasyahud awal. Selain itu jangan mengangkat tangan. Ulun ulang. Mengangkat tangan itu pi arbaati raful yadain fi shalah toh. Itu pi arbaati mawadiyah. 1 takbiratul ihram, Allahu akbar. 1. Yang kedua ketika hendak apa? Rukuk. Allahu akbar, rukuk. Ketiga hendak iktidal. Sami Allahu liman hamidah. Paham? Kemudian yang keempat bangkit dari tasyahud
awal atahiyatul, nah bangkitnya sunat mengangkat. Selain itu jangan mengangkat, hendak sujud jangan mengangkat tangan. Sami Allahu liman hamidah aja, hendak sujud Allah jangan. Ada langkar, hendak sujud jangan angkat tangan. Atau bangkit rakaat pertama ke kedua atau 3 ke 4 jangan mengangkat tangan. Paham? Atau sujud sajadah hari Jumat, fahum la yastakbirun, turun, nah bangkit pada sujud sajadah tuh naiknya jangan mengangkat tangan. Ini kada angkat terus. Tuh ciri orang kada mengaji gitu tuh. Ada juga kada sing angkatan. Nah sama aja lah lawanannya. Nanti mudahan kita berdengar, amin. Kemudian di sebelah hay'ah salat yang kedua, masalah asrar sujud, rahasia sujud gitu. Al-Fatihah.